Ljubav. Ah, ljubav. Jedino mjesto na kojem se osjećam sjedinjena sa svemirom. Jedino mjesto na kojem bi zauvijek htjela ostati. I ljubav. Glavni uzrok sve moje životne patnje. Moja prva ozbiljna ljubav bio je Pavel. Мой бабушке такой ставили бананы в лифте. Да. Перед лифтом. Ничего страшного в этом нет. Ah, Pavel. Proveli smo zajedno 4 godine, a onda me ostavio zbog druge žene, isto Tatjane. 3 tjedna kasnije srela sam Alekseja. On me na kraju lupio. В голове твои проблемы, не у них проблемы. Я думаю, такое было, что ты что-то от меня хотела. Я не знаю, что ты хотела. Ti si meni rekao da sam ja najzdravija osoba koju si ikad srela. Da, i to je bila stvarno velika zabluda. And on this trip to Portugal, you asked me to marry you. Oh, did I? Oh, you don't remember. So what does it say, honey? That I'm pregnant. We will be a happy family, honey. I think we should get married now. Married? Now? Сукин ты сын. Что ты значит, дочка брата? А ты можешь доказать, что вот за эту пичку стоит побороться? Вот эта пичка дорого стоит.